Hola a todos, ¿cómo les va? Espero que bien, muchas gracias por el apoyo de los dos vídeos anteriores, no me lo esperaba la verdad, de hecho me he motivado a seguir haciendo vídeos, más o menos semanales, espero que la universidad me lo permita. Bueno, creo que es hora de presentar al protagonista de este video, Chainsaw Man, el anime del concha de su madre o no sé, siempre que lo mencionaban le decían el CSM, el pibe motosierra, el causa Cerrucho o Manolo el Sierras, del autor Fujimoto y animado por Mappa, habrá CGI. Bueno, el tema del CGI, lo abordaré como tal en un próximo video, porque tengo algunos sentimientos encontrados con este estilo. Creo que sobra decir que habrá spoilers, pequeños, pero spoilers sobre el anime. Por si acaso daré una pequeña sinopsis, este anime transcurre en un mundo que es azotado por los demonios, los cuales, en resumen, entre más gente les tema más fuertes son. Tenemos como protagonista a Denji, un chico que heredó una gran deuda con un yakuza y ahora debe trabajar muy duro para poder saldarla. Por azares del destino se termina encontrando con el demonio motosierra, del cual se hace amigo, y empiezan a trabajar juntos. Chainsaw Man, conocí el manga porque un streamer lo estaba leyendo y como pasa en el 99% de los casos lo dropeó, y en un arranque de decisión personal, decidí buscar el manga y leerlo, a pesar de que me decían que el anime estaba más o menos próximo a estrenarse, cosa que después descubrí, no era así, faltaba más de un año. Bueno, empecé a leer el manga y cada nuevo volumen que leía era enamorarme más de esta obra. He de decir que como cualquiera tiene sus altibajos, como arcos que son más entretenidos que otros, mucho de lo que viene, está bastante bien, no voy a dar spoilers, porque creo que vale completamente la pena ver lo que le espera al anime, así que daré mi opinión sincera del anime. Como adaptación me gustaría decir que está bastante bien lograda, capta muy bien lo que es y lo que quiere transmitir Chainsaw Man, su tristeza, su pesadez, su juego con los sentimientos y su tragedia, sabiendo adaptar todos esos momentos donde al leer el manga me quedé choqueado y muy curioso de lo que pasaría a continuación. El manga está lleno de momentos tensos y el anime supo representarlos de buena manera, los personajes se sienten bastante cercanos a sus contrapartes del manga, claro que al momento de darles voz y verlos animados se sienten más vivos y dinámicos. Así hablando de animación, ¿qué hay que decir? Es Mappa, una de las casas animadoras mejor valoradas por su apartado artístico, ya saben, sonido, animación, dibujo etc, así que sí, calidad le sobra. Denji como protagonista funciona bastante bien, comenzando como un personaje avaricioso, egoísta, descarado, hijo de la gran, a ser un personaje con aspiraciones más nobles, aunque siga siendo todo lo antes mencionado, ahora se preocupa más por los demás, haciendo hincapié en las personas que más pasa a querer, muy a su manera, pero algo es algo, y aunque no lo parezca, esto es un gran desarrollo de personaje, pasar de ser alguien que solo ve por sí mismo, a ser alguien que se preocupa por los demás, que siente culpa y preocupación por lo que pasa a las personas a su alrededor, es un gran salto. En conclusión, como adaptación es un 10 sobre 10, en algunos puntos mejora la experiencia original de leer el manga, su animación, su paleta de colores, encaja perfectamente con lo que es Chainsaw Man. Siempre recomendaré leer el manga, pero si prefieres empezar por el anime es un buen modo de introducirse. Sin más que decir, por mi parte me despido, chao.